Mae dydd Mawrth, myd i'r 11 2021 yn ddiwrnod rhyngwladol heddwch. Bwriad y diwrnod yw hyrwyddo heddwch ymhlith yr holl genhedloedd. Sefydlwyd y diwrnod yn wreiddiol yn 1981 gan y Cenhedloedd Unedig. Eleni, meddyliwn yn arbennig am y sefyllfa yn Affganistan a chofion am yr holl bobl sy'n dioddef yno ac ar draws y byd oherwydd rhyfel a thrais. Affganistan. Yn y presennol nawr, trychineb yn tyfu. Dynion gwrdraedig sydd yn y bôn yn derfysgwyr. Cymryd hawliau menywod, eu addysg a'i ryddid. Marwolaeth yn gyffredin. Dyna yw presennol Affganistan. Gwledydd eraill o dan fygythiad. Rhyfel ddi-ddiwedd ddychryncyr a rai a achau wedi ffoi. Dim cymorth yw'r gweddill sydd angen eich hibaeth. Yw wlad sy'n gweidi, does dim newyddion da. Mae angen i ni ddangos undod a sefyll fel un i warchod trigolion Affganistan. Ein gobaith yw gweld y ddynoliaeth yn parchu ei gilydd a chyd-fyw'n heddychlon. Heddwch ar ddaear lawr, gan ddechrau fy ngalon ni. Heddwch ar ddaear lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. A dim dad trigarog. Brodyr oll i ni, cerddon oll gyda'n gilydd mewn hedd a harmoni.